Já, halló og velkomin aftur í myndskeið þar sem við erum að fjalla heftið þar sem sagt frá atburðarásinni í kringum það þegar verið var að þróa og kynna hnitmiðaðar hugmyndir friðlýsingu Vatnajökuls á síðustu öld, á síðasta áratug síðustu aldar. Hérna ætlum við að skoða þessar 7 mikilvægu spurningar sem bornar eru fram í þessu hefti og við ætlum að kíkja á svörin við þeim. 7 mikilvægar spurningar. Fyrsta spurningin hvernig atvikuðust hlutar boðhlaupsins sem varð Vatnajökuls þjóðgarður? Nú málið það að hér á vefnum uppbygging.org þá erum við hérna með aðalatriðið sem að skoða nýsköpun út frá myndlíkingu við boðhlaup og þessi hugleiðing hún orðin til vegna reynslunar af því að þróa og kynna hugmyndirnar og tillögurnar að því að friðlýsa Vatnajökul. Þar erum við að tala sögu sem að þetta tók 6 ár þessi vinna og hún hófst fyrir rétt tæpum 21 ári síðan. Þetta allnokkuð reynsla og byggt á henni taldi ég mig geta sagt og sett fram ákveðnar pælingar nýsköpun sem ef til vill gætu gagnast einhverjum. Og það þá spurningin hvernig var sú atburðarás sem leiddi til þess að það var ákveðið að stofna Vatnajökuls þjóðgarð, hvernig voru hlutirnir í boðhlaupinu, hvað það varðar. Nú það önnur spurning, hvers vegna spyr enginn hvaðan hugmyndin kom og hvers vegna? Þetta eitt sem ég búin að vera svolítið hissa á, að hérna verið að ákveða að stofna þjóðgarð og þessi þjóðgarður á að þekja 13% af Íslandi, það núna, hann gæti átt eftir að stækka pínlítið og þetta bara eins og, ég veit ekki hvað ég segja, það rifist yfir öllu mögulegu hérna á Íslandi, hvort ég að færa hringbrautina var til dæmis mjög mikið þras fyrir nokkrum mánuðum síðan, en það stofnað þarna þjóðgarður, það spyr enginn, hvað kom þessu hugmynd? Hver setti þetta fram? Hvernig var þetta rökstutt? Hvers vegna? Þetta bara samþykkt á Alþingi, svo þetta samþykkt í ríkisstjórn og svo bara siglir þetta inn og það enginn sem spáir inn einu. Þetta þykir mér skrítið. Nú, þriðja spurningin sem síðan kannski getur tengst í af hverju svo fáir að spyrja þessa hugmynd. Af hverju hefur verið svona lítið þras og deilur? Það mikið rifist á Íslandi og Íslendingar ganga mjög kappsamlega fram í því. Mér finnst tiltölulega lítið hafa verið af rifrildi Vatnajökuls þjóðgarð. Það merkilegt vegna þess að sjálft málefnið á vettvangi náttúruverndar, þar sem hafa verið miklar deilur í gegnum árin. Hann risastór. Hann 13% af landinu. Það hafa verið dálítið deilur reglur, umferð, það hafa verið skotveiðimenn, það hafa verið jeppamenn og einhver ferðafélög sem hafa verið ósátt við þær reglur sem að settar voru í tíð fyrir ríkisstjórnar. En málið það að svona reglur, þær endurspegla bara svona hugsjónir og viðhorf þeirra sem að stjórna og setja reglurnar og ég veit ekki hvernig þessar reglur koma til með að þróast í framtíðinni. Það getur alveg gerst á einhvern annan hátt, það alveg að breyta þessum reglum, en sjálft grundvallarmálið sem það að stofna annan þjóðgarð og setja hann þarna og láta hann þekja svona mikið land, þetta eitthvað sem hefur ekki verið mikið þrasað yfir. Smáraddir eins og vera búast, en með þegar hvernig var rifist Kárahnjúka virkjun og ýmislegt annað eins og nýjan spítala, færslu hringbrautarinnar, jarðgöng einhverstaðar og hér og þar, þá hefur Vatnajökuls þjóðgarður verið ótrúlega svona farsæll. Og hvers vegna það? Ég til mig hafa ákveðna skýring á því. Nú spurningin síðan, af hverju var þetta samþykkt? Hvers vegna komst þessi óvenjulega hugmynd í gegnum síuna og menn ákvaða framkvæma hana? Þegar Vatnajökuls þjóðgarður var samþykktur, þá var Sjálfstæðisflokkurinn búinn að vera í forystu í ríkisstjórninni með sæti forsætisráðherra og Sjálfstæðisflokkurinn var í stjórn með Framsókn. Ég held að það geti enginn haldið fram að Sjálfstæðisflokkurinn hafi verið sérstaklega mikill umhverfis- og náttúruverndarflokkur í gegnum tíðina. Það frekar heyrt að Sjálfstæðisflokkurinn sé tiltölulega á móti náttúruvernd og hann sé síðan fylgjandi stóriðju og virkjunum.
og þjóðgarðurinn, sko fyrsta tillagan að því að friðlýsa þetta stóra svæði, tillagan lá yfir Eyjabakka og yfir staðin þar sem Hálslón sem uppi stöðlón Kárahnjúkavirkjunar, og á sama tíma menn vissu að það myndi byrja áhuga á því að fara út í Kárahnjúkavirkjun og það myndi líklega vera deilur um það. Á sama tíma voru menn tilbúnir í Sjálfstæðisflokknum að samþykkja Vatnajökulsþjóðgarð. Hvernig stendur á því? Hvað var þar á ferð? Sjálfstæðisflokkurinn hafði nú ekki venjulega verið sérstaklega hrifinn af náttúruverndarhugmyndum. Við kíkjum á það í svörunum við þessum 7 spurningum. Síðan kemur annað. Það eru peningarnir. Það voru settar 50 milljónir króna í rekstur og viðhald, í rekstur á friðlýstum svæðum og 21 miljón til viðbótar í viðhald. Þetta samtals 71 miljón króna í að reka og viðhalda öllum þjóðgörðum og friðlýstum svæðum á Íslandi árið 2000. Nú fjöldi friðlýstra svæða voru 89. Það þýddi að menn voru að setja 797.000 krónur á hvert svæði. Það er ekki mikið. Á sama tíma þá gengum menn í það að stofna Vatnajökulsþjóðgarð og þeir voru að gera ráð fyrir því á þeim tíma að stofnkostnaður ætti að vera 600 milljónir króna og rekstrakostnaðurinn 115 milljónir á ári fyrir einn þjóðgarð. Hvernig stóð á þessu? Ég veit að vísu, ég hef heyrt að þessar tölur eru orðnar eitthvað aðrar í dag, líklega aðeins minni, en þetta var það sem menn höfðu áhuga á þá. Á sama tíma þá að vita hvað hafði fram að því verið sett af peningum í að reka friðlýst svæði. Hvernig stóð á þessu? Þetta var alveg rosalega munur. Nú 7. spurningin sem skiptir svolítið máli að það eru tekjur af þjóðgörðum, það hafa verið gerðar áætlanir það og spurningin er þessi: hvað er að marka þessar áætlanir? Er þetta nákvæmar áætlanir sem getur treyst eða er það alveg út í bláinn? Svo er 7. spurningin: hvers vegna er þetta mál Vatnajökulsþjóðgarður og hvernig það mál þróaðist? Er þetta eitthvað mikilvægt í dag og þá hvernig? Við skulum skoða það aðeins. Nú, við förum núna í að skoða svörin við þessum spurningum. Þurfum að renna hérna í gegn. Hér eru svörin. Fyrsta spurningin var: hvernig atvikuðust hlutarboðhlaupsins sem var Vatnajökulsþjóðgarður? Nú ætla ég ekki að vera neitt að fela neitt mín á skoðun. Fyrir árið 1995, þetta var kynnt með 3 stórum blaðagreinum samtímis í Morgunblaðinu í byrjun árs 1995. Fyrir þann tíma er mér sagt af aðilum sem voru í Náttúruverndarráði að það hafi enginn verið búin að setja fram svona tillögu, hnitmiðað tillögu Vatnajökul. Það er einföld ástæða fyrir því. Náttúruverndarsinnar höfðu náttúrulega áhuga á því að beita sér helst að þeim svæðum sem þeir höfðu mestan áhuga á. Og hvað var það? Jú, það var tvennt sem var áherslan hjá þeim. Annars var viðkvæmar jarðmyndanir sem þyrfti að vernda, hins var viðkvæmt lífríki sem þyrfti að vernda. Og dæmi það er til dæmis Þjórsárverð undir Hofsjökli, eða sunnan við Hofsjökul. Vatnajökull, það er ekki mikið viðkvæmt lífríki þar uppi og Vatnajökull er heldur ekki viðkvæm jarðmyndun. Það koma þarna einhverju, ég veit ekki hve margir metrar af snjó á ári, alltaf bætist við nýtt og nýtt á hverju ári, þannig að það þarf ekki beinlínis að vernda þetta eins og þarf að vernda svona einhverjar klettamyndanir eða einhver hraun eða eitthvað slíkt. Þetta er ástæðan fyrir því að náttúruverndarsinnar höfðu fram að þessu aðalega einbeitt sér að svæðum sem voru allt öðruvísi heldur Vatnajökull. Nú síðan kemur þessi tillaga þarna fram árið 1995 og síðan 95, 96, 97 og 98 þá er undirritaður ég að setja fram heilmikið af viðbótar tillögum og viðbótum við þetta. Þetta voru bæði blaðagreinar og þetta voru hefti sem var dreift sérstaklega til rúmlega 100 móttakanda. Það voru allir þingmenn og ráðherrar, ráðuneytisstjórir, stofnanir og svona lykilaðilar hér og það sem skiptir máli. Og það var talað á einhverjum fundi eða fundum raunverulega og það var forystugrein í Morgunblaðinu sem ég skrifaði sjálfsögðu ekki, það var ritstjóri Morgans og í þessari lýsingu hér á undan þessari 51 blaðsíðu þar er lýsingin á þessu öllu saman.
Svoleiðis að það ekki neitt annað að ræða heldur en það að veruleg áhrif hafi komið frá þessari vinnu. Hjörleifur Guttormsson, hann setti fram lista yfir 17 svæði á Austurlandi sem að hann sagði að honum fyndist að mætti gjarnan friðlýsa. Þetta gerði hann á fundi á Náttúruverndarráði 1993 og það sjálfsagt að minnast á það, en þetta var ekki hnitmiðuð tillaga Vatnajökul eingöngu með viðamikilli rökstuðningi og allskyns upplýsingum eins og var staðendin árið 1995 þegar að sá sem hér tala setti fram sína tillögur. Þannig að hann var örugglega ekkert að spá svo mikið í Vatnajökli þá. Ég talaði til dæmis með honum á fundi, þar talaði hann náttúruvernd, hann minntist ekkert á Vatnajökul. Ég talaði hins vegar á Vatnajökul og hann hlustaði á mig. Svoleiðis að síðan setur hann fram sína tillögu árið 1998 og hann raunverulega sá sem setur fram pólitísku tillöguna. En ég tel að þessi nokkuð ljóst á það með ég segja það að ég ekkert endilega gerð til þess að monta mig að tróða mér fram. Á þessari reynslu ég búin að byggja ákveðnar pælingar nýsköpun, þróun nýjunga, þróun nýra hugmynda og þar eru ýmsar athugasemdir sem ég held að geti gagnast og það þess vegna sem að það rétt að skoða þetta og það þess vegna sem það rétt að sjá þetta eins og þetta staðnitinnar og átt að sjá því hvernig þetta var raunverulega en ekki að vera að setja upp einhverja mynd sem að stenst raunverulega ekki alveg 100%. Þannig að þetta var fyrsti hluti boðhlaupsins sem var Vatnajökull. Annar hluti boðhlaupsins og þeir, ef þú hefur ekki skoðað hvað þeir áttu við með þessu boðhlaupi, þá kannski ágætt að þú rennir yfir lýsingun á því. Það til stutt samantekt, hún 2,5 blaðsíða á vefnum uppbygging.org. Hann hér, stutt og laggott. Og það lýsing á því hvað meint með þessu boðhlaupi. Nú, annar áfangi boðhlaupsins, þar var frumkvöðullin, þar það sem að formlega tillaga sett fram og hún síðan annarkot hafnað, eða hún samþykkt sem að gerðist í þessu tilviki, þetta var samþykkt á Alþingi og þetta var samþykkt á ríkisstjórn. Frumkvöðullin þar og fyrsti og mikilvægasti maðurinn í öðrum áfanga boðhlaupsins hins vegar Hjörleifur Guttormsson, þó að hann hafi raunverulega ekki verið mjög virkur í fyrsta hlutanum. Annar frumkvöðull Sif Friðleifsdóttir sem setti tillöguna fram á fundi ríkisstjórnar þar sem hún var samþykkt í september árið 2000. Nú hérna sjáum við hvernig þetta leit út. Svona litu þessi svæði út og Vatnajökull var hérna ófriðaður í miðjunni. Þetta var fyrsta tillagan, þetta var önnur tillagan, þetta var þriðja tillagan. Svo kann mann tillaga Hjörleifs Guttormssonar sem var ekki eitt svæði Vatnajökull, heldur 4 jökla í einu. Sú hugmynd Hjörleifs sem það sem hann vildi, það sem hann setti fram, hún var ekki samþykkt, heldur var ákveðið að fara bara á Vatnajökull. Það spurningin hvers vegna, það hvergi útskýrt. Hver hafði verið að tala Vatnajökull? Jú, það sá sem talar hér. Nú það var sem samþykkt að fara í Vatnajökulsþjóðgarð og hinir hafa ekki fengið neinar friðlýsingar ákvarðanir, hinir jöklarnir. Og svona lítur jökullin út í júní árið 2013 eftir nýjustu viðbótina sem hérna, það Krepputunga. Svona var annar áfangi. Þriðji áfangin, þar þeir umhverfisráðherra sem sátu hverju sinni, þeir eru mest áberandi í þriðji áfanga boðhlaupsins þar sem verið að skipuleggja hvernig var farið að því að gera þetta. Þar var fyrst Sif Friðleifsdóttir sem var ráðherra í held ég 5,5 ár eða 6 ár, Sigríður Anna Þórðardóttir frá Sjálfstæðisflokki, Jónína Bjartmars frá Framsóknarflokki og Þórunn Sveinbjarnardóttir var þarna loks umhverfisráðherra fyrir Samfylkingu og það var hún sem fékk það hlutverk að skrifa undir reglugerðina. Það var gert í Skaftafelli 7. júní 2008, þannig að núna þar sem ég að tala þetta hérna inn, klukkan aðeins yfir miðnætti, þá í dag 5 ára afmæli Vatnajökulsþjóðgarðs. Nú 4. áfangin í boðhlaupinu, hann gengur út á það að stofna þetta og síðan í áframhaldinu að reka það og hann stofnaður í samræmi við það sem ákveðið var í 3. áfanga, það sem ákveðið var hvernig þetta allt saman vera gert, hvernig þetta vera skipulagt, hvernig þetta vera stjórnað, hvað þetta vera margir starfsmenn, hvað þetta vera stór og svo framvegis. Þetta ákveðið í 3. áfanganum. Þannig að í 1. áfanganum þegar hugmyndin kemur fram, frumtillagan,
þá bara svona daldið, þar eru meira svona fljótandi hugmyndir og þar var ég að tala svona strategíu og ýmsa svona þjóðfélagslega hluti, hvaða hópar í samfélaginu getur grætt á því að svona þjóðgarður væri stofnar eða svona frílystsvæði. En hér þetta semst allt neglt niður undir stjórn og ráðherra, hann skipar nefndir sem að skiluðu skýrslum eða þær skipuðu nefndir sem skiluðu skýrslum. Í fjórða áfanganum þetta stofnað. Það var gert 7. júní og þjóðgarðurinn núna í fullum rekstri og mér finnst hann vera tiltölulega svona gengur tiltölulega vel. Ég get ekki séð neitt sem stórmál nema það dálítið þras ferðir í þjóðgarðinum og annað þess þar. Ég sá fyrir mér þegar ég setti fram tillögu þetta friðaða svæði að það myndi ekki þýða að það væri auðveldara og öruggara að njóta svæðisins. Það væri ekki gert erfiðara. Þetta grundvallarmunur og svo sjáum við bara hvernig þessar reglur verða þróaðar í framtíðinni. Þá erum við búin að svara fyrstu spurningu, allavega ég búin að svara fyrstu spurningu það hvernig Bárðarhlaupið átti sér stað sem varð Vatnajökulsþjóðgarður. Nú spurningin af hverju spyr enginn hvaðan þessi hugmynd kom? Hvernig stendur á því? Þessu svarað hér. Já, og ég verð að segja, ég veit ekki nákvæmlega, en ég held að það sé kannski vegna þess að Íslendingar gerir ekki tóla mikið að spyrja svona. Það vegna þess að nýjungar, og það mál sem ég tekið fyrir sérstaklega í þessu Bárðarhlaupspælingum, og það mjög mikið mál, að svo mikið af nýjungum sem koma bara ákveðnar, þetta kemur bara erlendis frá, og fólk ekkert að spyrja, það bara tekur þessu. En þetta bara hugsanlega vegna þess, hinn næsta spurningin, af hverju hefur verið svona lítið þras og deilur? Og komið inn á það hvernig undirritaður sem hér talar þróa þessar hugmyndir og hvert markmiðið var. Þegar náttúruverndarsinnar setja fram sínar tillögur náttúruvernd, þá þeir að gera út frá sínum eigin þröngu hagsmunum, sínu eigin sjónarhorni og oft á tíðum þeim tiltölulega sama hvað öðrum hópum finnst og jafnvel þeir að setja það fram sem andstöðu við virkjanahugmyndir. Tillagan Vatnajökul hafði þann kost frá mínu bæjarstjórinn séð að þarna var engin staður sem að menn ætluðu sér að setja virkjanir á. Það var heldur ekki staður þar sem menn ætluðu að vera með sauðfé og beit. Þetta var ekki staður þar sem menn höfðu hug á að byggja einbýlishús eða sumarbústaði og það engin sem ætlaði sér að setja upp verksmiðju þarna uppi. Þetta bara ísauðn. Og þannig að ég var að sýna fram á hvernig væri hægt að búa til stórt og glæsilegt frílýst svæði með því að gera þetta og tengja þetta við þau svæði sem eru frílýst fyrir og þar skiptir sérstaklega miklu máli svo nefnt Mývatns- og Laxársvæði sem uppi sést hér á öllum þessum tillögum. Þetta svæði sem var frílýst með sérstökum lögum árið 1974 en það sem hefur gerst hér, það voru eitthvað leiðindi fyrir fólki sem bjó í kringum Mývatn og þeir voru raun ekki sérstaklega hrifin af því að hafa þetta frílýst svæði þarna. Það var lagt niður, það man ekki alveg hvort á 2006 sýrkjálusúræði. Þannig að þess vegna lítur þetta svona út í dag, þetta stóra friðarsvæði ekki lengur til staðar. Hugsanlega verður þetta teygt aðeins upp eftir. Ég myndi vilja sjá aðeins stærra svæði í kringum fossana En þetta var hugmyndin að tengja þetta saman eins og við sjáum hér. Eru bara friðuðu svæðin og Mývatns- og Laxársvæði. Búið að bæta eins við til suðvesturs og búið að bæta þessum tveimur jöklum við hér og það má segja það í samkeppni sem að ég tók þátt í, þá var ég líka með tillögu Langjökul, þannig ég var í sjálfur sem búin að setja kannski fram svona eitthvað svolítið svipað og Hjörleifur kom með. En það var farið þannig að ég tók hvern einasta hóp sem hugsanlega gæti haft eitthvað með það að gera, gæti orðið fyrir einhverjum áhrifum vegna svona friðlýsts svæðis. Og hugmyndin var raunverulega aðlöguð og þróuð til þess að hún myndi mæta þörfum þessara aðila. Svo við erum talað ferðaþjónustuna, bændur, náttúruverndaraaðila, matarleiðnað, iðnað sem byggir á ímynd landsins, sjávarútvegur jafnvel sem þarf að selja hreinan fisk, almannavörnum, lögreglu, björgunarsveitum, sveitarfélögum og ríki og skipulagsyfirvöldum og jafnvel vísindamönnum sem að rannsaka svona þjóðgarð. Og það var talað það hvernig allir þessir aðilar gætu nú grætt svolítið á því að svona svæði væri búið til. Hugsanlega það ástæðan fyrir því að þegar einhver af þessum aðilum
kannski sér eða heyrir að þessum hugmyndum, þá verður hann að sjá hugmyndir sem að er ekki anstöðu við þeirra eigin hagsmuni. Og kannski það þá ástæðan fyrir því að í staðin fyrir að stíga fram og mótmæla og byrja að rífast svolítið, það var bara ekkert það og það hefur ekki verið mikið deilur, en mér finnst það minnst kosti ekki. Mér hefur mörg önnur mál, það sem eru logandi í deilum, það er ekki annað að tala Kárahnjúka. Nú, mest púðrið hjá mér fór í það að sýna fram á hvernig virkjanabransinn, stóriðjan og vatnsaflsvirkjanir gætu grætt á þessu og ég held að ég hafi sett fram, ég man ekki einhverstað týndi eða saman, það voru 9 eða 10 sjálfstæð hefti til dæmis sem höfðu bara þann tilgang að sýna hvernig þessi bransi gæti sem sagt ekki bara það að þetta væri ekki honum til tjóns, heldur að hann gæti beinlinis hagnast á svona þjóðgarði. Nú, þá kemur fjórða spurning, af hverju komst þessi hugmyndi gegnum síun og var samþykkt þegar Sjálfstæðisflokkurinn var í ríkisstjórn? Nú, Sjálfstæðisflokkurinn, þrátt fyrir að hann hafi aldrei verið sérstakur svona náttúruverndarflokkur, þá held ég nú að, eða hef grunum það að menn þar, menn og konur, hafi séð að það væri nú ekkert vitlaust að Sjálfstæðisflokkurinn hefði myndi gera eitthvað í náttúruvernd. Ég sjálfur var svona dálítið, hvað við segja, félagslega meðvitaður hægri maður, að kalla það. Þannig að þetta var kannski hugmynd sem að Sjálfstæðisflokkurinn var tilbúin til þess að veita brautargengi og ég er kannski búin að svara spurningunum af hverju þegar ég er að tala hérna hvernig allir hópar voru þróaðir þannig að það væri sýnt fram á þeir myndu allir saman græða á þessu og ekki síst virkjanabransinn. Þetta eru áfram pælingar þetta. Nú, svo kemur spurningum hvers vegna var lýst miklu meiri vilja til útgjalda. Hugsanlega vegna þess að það voru gerðar áætlanir það hvað þessi þjóðgarður gæti skilað miklu í auknum tekjum ferðamanna og það voru ágætis tölur, það voru hærri og lægri tölur. Það var að endanum myndi, lægri talan var að þetta færi upp í 3,5 milljarða, 3-4 milljarða króna í aukna gjaldeyristekjur og hærri talan var held í 11 milljörðum í aukna gjaldeyristekjur og þetta eru alvöru tölur vegna þess að það sem ég gerði síðan að ég tók þessar tölur og vannar áfram og sendi hefti til allra aðila árið 2004 og ég veit ekki hvort að það hafði nokkur einustu áhrif en ég veit allavega að það voru ekki nema 2 aðilar að tala tekju þáttinn, annars vegar sá aðili sem gerði þessar áætlanir eða þessir 2 aðilar, það var rannsóknarfyrirtæki og síðan var það hagfræðistofnun sem reiknaði út svo kallað margfeldis áhrif í hagkerfinu af ferðaþjónustu og svo var það ég sem var að setja fram einhverja pælingar sem voru tekjur og ég veit ekkert það hver las þetta, hvort einhver las þetta hjá mér, hvort það hafði einhver áhrif en það er spurning að þetta hefði hugsanlega verið ástæðan fyrir því að menn voru tilbúin til að gefa hressilega í og setja miklu meiri pening í það að stofna og reka með þjóðgarð heldur en hafði nokkuð tíma verið gert áður í sögu landsins. Þetta voru sem sagt skiptir ekki bara máli hvernig gjaldeyristekjur aukast heldur líka hvernig þessi margfeldis áhrif hafa áhrif á það þar sem það koma inn auknar tekjur sem að öðrum kosti hefðu ekki orðið til kenningin er sem sagt svo að þjóðgarðinu geti bæst við þau atriði sem að gera það freistandi að koma til Íslands fyrir ferðamenn og hann komi þá til sem sjálfstæð viðbót og hann sem slíkur muni þá valda því að það verði tilteknar aukningar á tekjum af ferðamönnum eftir ákveðin tíma, það tekur svona tíma örugglega, þetta tekið 20 ár þess vegna eða meira, 25 áður en að tekjurnar eru farnar að koma, það er í takti við hversu vel þjóðgarðurinn er þekktur og hversu eftirsóknarverður hann er talin vera. Í dag veit ég að hann er ekkert sérstaklega vel þekktur, hvernig veit ég það? Það er vegna þess að ég get farið inn á Google svo kallar Google Keywords tool og við getum séð hversu margir að slá inn nafn Vatnajökulsþjóðgarðs í hverjum mánuði og til dæmis í samhengi við það hverjir að slá inn nafnið Æsland eða nafn Íslands í hverjum mánuði og það er verulega mikill munur á því. Það er ekki dólega mikið verið að leita að Vatnajökulsþjóðgarði, það er einfaldlega vegna þess að hann er ekki orðin sérstaklega þekktur. Þannig við þurfum að bíða ennþá í svolítið tíma. En tekjurnar sem að koma inn sem aukning á gjaldeyristekjum og með þessum margfeldisáhrifum þá þýðir það á tilteknum punkti
miðað við lægri töluna sem að sett var fram í áætluninni, að þá gæti tekjurnar á Íslandi verið búin að ná 1000 milljörðum króna og það myndi þýða 300 milljarða í aukna skatttekjur fyrir ríkið. Þetta hljómar kunnulega þessi tala, 300 milljarðar. Þetta er náttúrulega eitthvað sem að menn tíni ekki upp úr götunni og kannski voru einhverjir sem tóku eftir þessu og hugsa með sér, þetta er frábært, við skulum setja peningi í þetta. Að vísu þetta var árið 2004-2005, það var fyrir hið fræga ár 2007 og þá voru náttúrulega miklu peningar fljótandi allt samfélagið. Mér skilst að þetta séu minni upphæðir en þetta segir okkur að það getur skipt máli og það getur verið góður business í því fyrir íslenskt samfélag að standa vel að því að byggja upp og reka þannig þjóðgarð og það verið að gera ýmislegt þar, það verið að byggja þjónustuhús og svo framvegis. En eins og ég segi, þetta veit ég ekki af neinni nákvæmni. Nú hvað er að marka þessar spár? Það er vitað að þetta eru ekki nákvæmar áætlanir. Það eru meira sem mjög ónákvæmar. En þetta eru alþjóðlega viðurkenndar aðferðir til þess að meta þetta og við getum sagt að þessar tölur eru betri en ekki neitt. Það er það sem við getum sagt. Þannig að við skulum ekki taka þessu sem þetta er að negla fast. En hérna kemur fram að samkvæmt lægri tölunni að þá myndi 4 milljarða aukning á gjaldeyristekjum því að 16 milljarða aukningu á veltu í efnahagslífinu út af þessum margveldisáhrifum, kallað Type 2 Economic Multiplier. En ef að hærri talan sem sett var fram í áætluninni, ef hún verður ofan á, þá munu 11-13 milljarðar þýða 44-52 milljarðar króna aukningu í veltu í samfélaginu og það eru alvöru tölur. En ég miðaði bara við lægri töluna, gerði það alltaf. Og hérna eru meiri pælingur um það. Og svo er það 7. spurning. Hvers vegna er þróun þessa tiltænda báðhlaups, þess að Vatnajökuls, mikilvæg í þessi stöðu sem er í dag? Nú sjálfsögðu Vatnajökulsþjóðgarður er mikilvægur ef hann nær því að skila svona miklum tekjuauka með tímanum. Og eins þá held ég að það sé mikilvægt í dag að spá í þessu, þess að hvernig eru nýjungar þróaðar, hvernig er ákveðið. Það er svo mikið þörf fyrir verðmætar nýjungar í dag, ný störf, nýjar tekjur, nýjar skatttekjur til þess að mæta þessum miklu erfiðleikum sem þjóðin er komin í. Þetta er ekkert grín. Það verður að auka tekjurnar, það verður að fá nýja starfsemi inn í, verður að búa til störf fyrir allt þetta fólk sem er atvinnulaust, þó atvinnuleysið hafi blessunarlega minnkað verulega og þess vegna er þetta mikilvægt. Þá erum við búin að tala um þessar 7 mikilvægu spurningar og ég bara þakka þeim sem hlýddu á. Takk fyrir, Sverrir Sveinn Sigurðsson heiti ég og þetta myndskeið er gert með grípandi myndskeiðum á vefinn. Og það eru fleiri myndskeið sem fjalla þetta efni, þetta hefti og þú getur skoðað það ef þú vilt. Takk fyrir.